Manera e kantika di Jeon ta bisa, "Mama, wak unda nos a yega." Ora, nos por wak, mama wak, nos por wak unda nos a yega, pero mi ta bisele ku tiki rabia den mi kurpa, paso e un abuso. Danki Dios ku mi tin un team, kasá, tur hende ta kere den mi, mi tambe tabata sa unda mi ta pará. I awe nos mira resultado i mi tin ku gradisí tambe OM, ku na sierto momento a rekapasitá por ta dor di kambionan ku tin ei aden, mi no sa, pero ku tambe bin mira ku aki no tin un kaso. Anto e a frena tambe di usa e palabra òf bisa ku bo tin ku atmití ku bo ta kulpabel. Dus no tin ningun kulpabilidat pa mi den esaki. E kos ta kla, no tin nada, no tabata tin nada, mi a bisa esei for di day one, awor ku pueblo por wak tambe ku e situashon. Pero ta lástima, ta asina hopi doló, ta kosta plaka, ta kosta hopi kabei grijs. Pero en fin, bo aki ku e parti mas tristu den esaki, ta ku hende ta pone duda di integridat, di persona, i pa rason di odio òf polítiko, bo ta hende nan ta grita tur sorto di kos, akusá di tur sorto di kos, i ta te último ora e kaso ta kla, ora nan ta mira, ta ken tabata pará na e banda korekto. I awe bo por mir'é, nos tin konfirmashon di nos abogadonan, di hopi otro abogadonan, i hendenan eksperto den komunidat, i lei tambe ta bisa, ku mi ta ministeriabel. Si mi ke bira minister, ta otro pregunta. Tin diferente rason ku mi ta duda ku lo mi ke bira minister i tin otro rason bo ta bisa, o pueblo vota pa bo, pero mi ta bisa semper, bo ta sirbi e pueblo, no solamente komo minister, komo parlamentario tambe. Bo ta sirbi e pueblo. Pero ora bo ta parlamentario, ser krítiko pa por sirbi e pueblo. I esei, semper ku mi koleganan nos ta papia esei, esei nunka lo kambia di mi. Si mi ta minister òf mi no ta minister, si mi ta parlamentario, lo mi traha den e interes general di Aruba, ku ta bai promé i riba interes di partido polítiko.